Coba siapa yang bawa ikan ke sini? Lu kan? Ya gue sama bini gue. Hah, bener kan? Berarti lu emang kagak ikhlas kalau ikan lu digondol sama kucing. Makanya lu suruh tuh si nenek ngejar-ngejar kucing, iya kan? Emang ya, lu itu suka ngeributin hal-hal sepele, Soleh. Dulu juga si Pandi kabur gara-gara ngelepasin burung peliharaan lu kan? Hei, kenapa ngungkit kejadian yang udah lewat? Lagian siapa yang nyuruh ngejar-ngejar kucing? Udah sabar leh. Lu juga. Bener tuh, si Teddy mana bisa ngajar anak. Makanya si Neneng jadi kayak begitu. Gue jadi kasihan sama si Amin. Udah Neng, kagak usah didengerin. Yang baik-baikan aja lu dengerin ya. Oh iya, nih Nya bawain sayur sama ikan buat lu makan. Iya Nya, ya ampun, makasih banyak ya Nya. Tuh, bilangin ke nyak lu, ada kiriman dari mertua lu, sayur sama ikan. Iya be, ntar Neneng bilang sama Nya Teti. Kagak usah Neng. Babe lu ada-ada aja. Nggak apa-apa, biar dia tahu. Si Teti kan selama ini cuma ngeliat jeleknya kita doang. Yang baiknya kagak disebut-sebut. Eh bang, kalau kita mau ngasih sesuatu itu jangan ngomel, ngedumel. Sama aja itu kagak ikhlas. Biar Teti tahu, kalau selama ini dia nganggap si Amin tuh salah terus. Emang anaknya kagak salah apa? Udah Neng, kagak usah didengerin. Mendingan lu simpen deh ke dapur. Ih. Iya Nya. Be, Babe mau Neneng bikinin kopi? Pakai ditanya lagi. Buatin aja. Lu kan udah tahunan jadi mantunya. Masa lu kagak ngerti kalau mertua lu doyan ngopi? Udah, kagak usah dibuatin, kagak apa-apa. Babe udah ngopi tadi di rumah. Iya, di rumah udah, tapi di sini belum. Ih, si abang. Sana. Iya Be, bentar ya Nya. Be. Kapan sih bisa ngomong baik-baik sama si Neneng? Kasian kan dia mantu abang juga. Ya Nya, cara ngomong gue ini udah gini. Mau diapain lagi? Ya kan, Rob? Iya betul. Kenapa Babe Soleh ngomongnya begitu sih sama Aye? Padahal boro-boro mau boros buat hari-hari aja masih bingung. Ya Allah, mudah-mudahan aja Aye kuat ngadepin ini. Ini Be kopinya. Apaan tuh? Ada apa tuh Bang? Masya Allah ikannya. Nya! Nya! Ada apa Neng? Ya itu Nya, ikannya dibawa sama kucing. Ya Allah. Lu gimana sih Neng? Teledor banget. Sampai ikan dibawa kabur kucing. Iya Be. Beli ikan kan pakai duit Neng. Iya. Mana Neng? Diajak ngomong malah pergi. Itu si Neneng pasti mau ngejar kucingnya Bang. Lagi abang sih ngomong kayak gitu. Ya paling enggak kan dia dengerin Bang Soleh ngomong dulu sampai selesai. Baru dia pergi. Biasaan. Mana sih itu kucing? Be, lu ngapain lari-lari keluar? Ininya Be, tadi lagi ngejar kucing. Kenapa lu ngejar-ngejar kucing? Aduh, itu tuh kucingnya bawa lari ikan. Aduh, mana ikannya baru dikasih lagi sama Nyaleh sama Babe Soleh. Wah. Dan jadi Soleh sama Leh ada di dalam? Iya, ada Be. Wah, pasti si Soleh nih yang nyuruh lu ngejar-ngejar kucing, ya kan? Nya, udah Nya. Aduh, Nya, nggak usah diributin, Nya. Udah dibilang jangan ribut tadi. Ah, lu gimana sih lu? Udah. Tapi si Soleh Bang yang mulai. Dikiranya anak kita pengemis apa pakai disuruh ngejar-ngejar kucing segala. Nya, Nya. Aduh, duh. Nya. Lu, Saro. Iya, emangnya kenapa? Saro lu mau kemana? Gue mau keluar sebentar. Neng. Ngapain itu dia ada di sini? Iya, emang sekarang tinggal di sini, Nya. Wah, ini pasti nih kelakuannya si Soleh. Gue sebel banget sama tuh orang. Nya. Soleh, Soleh. Lu bener-bener kelewatan ya. Masa anak gue disuruh ngubar-ngubar kucing? Apa sih? Datang-datang langsung nyolot aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, begini nih. Orang datang itu langsung ngucapin salam. Bukan datang langsung marah-marah. Pakai nuduh orang lagi. Gue bukan nuduh, tapi ini kenyataan. Coba siapa yang bawa ikan ke sini? Lu kan? Ya gue sama bini gue. Hah, bener kan? Berarti lu emang kagak ikhlas kalau ikan lu digondol sama kucing. Makanya lu suruh tuh si nenek ngejar-ngejar kucing, iya kan? Emang ya, lu itu suka ngeributin hal-hal sepele, Soleh. Dulu juga si Pandi kabur gara-gara ngelepasin burung peliharaan lu kan? Hei, kenapa ngungkit kejadian yang udah lewat? Lagian siapa yang nyuruh ngejar-ngejar kucing? Udah sabar leh. Lu juga sih Tet. Aduh, jangan dimulai lagi dong. Ah. Iya nya, udah nya. Emang bener kok, bukan Babe Soleh yang nyuruh nenek ngejar kucing. Emang neneknya aja yang mau. Tuh, denger. Anak lu sendiri yang ngomong. Lagian Babe Soleh juga nggak cuma bawain ikan kok nya, bawain kangkung juga. Bawain kangkung? Emangnya anak gue kelinci apa ya pakai diempanin kangkung segala? Nih, Neng. Nya bawain semur tahu sama telur buat lu sama si Pandi. Biar kagak jadi kelinci. Nih. Iya nya, makasih ya nya. Kenapa anak gua nggak disebut? Lu nggak ikhlas ya kalau anak gue ikut makan? Iya kalau ntar makan juga nggak mungkin Bang Amin nggak diajak, Be. Oh iya, ngomong-ngomong soal si Amin, kemana dia? Ada yang mau nya omongin tuh sama dia? Ah, itunya Bang Amin lagi nyari kerja. Ngapain lu nyari-nyari si Amin? Gue mau minta kejelasan dari dia. Apa alasannya dia kagak ngizinin si neneng kerja? Kayak dia yang udah bisa nafkahin keluarga aja. Kayaknya Nya mau ngomelin Bang Amin nih. Aduh, bisa jadi ribut lagi deh sama Babe Soleh. Nya kok udah tahu, Nya tahu dari mana? Si Amara yang ngomong sama gue. Belagu amat tuh si Amin pakai ngelarang-larang si neneng kerja segala. Kayak yang udah sanggup nafkahin keluarga aja dia. Bener itu, Neng? Iya Be, tapi kita berdua belum selesai ngobrol sih, Be. Mas. Habis ngelamar juga ya? Bukan yang ngelamar, Mas. Baru aja saya habis ngundurin diri. Gaji saya 5 bulan belum dibayar. Belum dapat kerja juga ya, Bang Amin? Berarti kalau gitu Neneng bisa lanjut kerja? Bang Amin yang di rumah? Ini lamaran saya. Mudah-mudahan saya bisa diterima di bengkel ini, Mas. Ini ada ratusan surat lamaran. Sudah berbulan-bulan, saya belum proses satupun. Jadi maaf, saya tidak bisa terima lamaran Anda. Ya udah, maaf. Emangnya gampang cari kerjaan? Makanya jangan sombong, jangan sok tahu. Rasain lo. Perusahaan kami banyak bekerja sama dengan perusahaan luar dan sedang membutuhkan karyawan baru. Oh ya. Semua karyawan akan diberikan training khusus di Jepang. Jadi para pelamar diharuskan mengerti bahasa asing. Saya bisa dikit-dikit. Watashi wa kono kaisha de anatou testo shimasu. Ngomong sama saya? Iya. Oh. Emangnya enak jadi pengangguran? Rasain lu. Bang Amin jaga rumah aja ya. Urusin Pandi, urusin juga makanan sama bajunya Pandi. Biar Neneng aja yang cari duit, Bang. Neng, laki lu si Amin kemana? Itunya Bang Amin. Bang Amin masih cari kerjaan. Ya, mudah-mudahan aja ya, Be, ada rezekinya. Amin, amin. Abis itu sekalian jemput Pandi sekolah. Iya. Laki kere aja pakai banyak gaya. Pakai sosokan ngelarang istrinya kerja lagi. Dipikirnya gampang apa cari kerjaan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pandi. Loh, Neng. Lu gimana sih, Neng? Katanya si Amin jemput si Pandi, lah ini dia pulang sendirian. Iya, Pandi. Gimana ceritanya sih? Pandi pulang sama siapa? Iya, Bu. Pandi pulang sendirian. Habis saya nggak datang juga sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Amin. Min, lu tuh bagaimana sih? Bukannya jemput si Pandi, malah lu biarin si Pandi pulang sendirian. Kalau dia hilang lagi bagaimana? Pikir dong, Min, pikir pakai otak. Astagfirullahaladzim. Amin lupanya. Beneran lupa. Ya udah nggak apa-apa bang. Yang penting kan sekarang Paninya udah pulang.